Nisoenggipa sakantikon Piltaelo TV channel-ona rimchaksotaia. Da·alsalde Sombar sal ong·a, tarikde 19 September 2022 tarik ong·a. Ia pringni bakoba na·simangna anga aditaming koborrangko ra·bataiaha, unigimin na·simang ia video-ko bon·e niangchina. Skanggipa koborara ong·aha, ian Mizoram a·dokni police-rang manggittam exotic wildlife species-rangko Churachandpur district-o ra·sekna gita man·aha. Aro ua manggittam matburungrangko mangmangsan ong·aija, indiba ua matburungrangko ra·baenggipa sakgni manderangkoba rim·na gita man·aha inenba koborrango parakataha. Ua manggittam matburungrangkora uan Myanmar a·songoniko India a·songona smuggle ka·bahachimkon, uandake banonaba ra·angna am·achimkon inenba parakataha. Uandake aganatgimin gita exotic wildlife species ine agangenchim ong·ode ua matburungrangara India a·songo donggipa ong·chim, Mizoram a·doko donggipa ong·jachim, indiba ian gipin a·songo donggipa matburungrangsa ong·achim. Uko Indiaona ra·napaha. Uandake ong·engon ua manggittam matburungrangara, manggnide jean ma·ningsa ong·achim, spider monkey ma·ningsa, ma·gipa aro bi·sako ra·baha aro mangsara ian Indri lemur minggipa ong·a inenba koborrango parakataha. Minggipin koborko knae ra·angskana. Assam a·doko dam 15 district-rangde climate change ong·ani somoio altua be·en affected ong·ronga ba ong·rongna gita man·giparang ong·a inenba me·jasalni bako Minister Keshab Mahanta parakataha. Uandake climate change ong·ani somoio badia biaprang India a·songrangora ba badia district-rang India a·songni gisepo ian altua baten ba mainena affected ong·achim. Iani bidingo IIT Guwahati aro IIT Mandini gita list ka·aha. Ua list ka·anio India a·song gimikko district ge 25-rang gnang. Ua district ge 25-rangoni ge 15-de Assam a·dokni district-rang ong·achim inenba koborrango parakataha. Ua Assam a·dokni district-rangara ian Karimganj, Cachar, Hailakandi, Goalpara, Dhubri, Sonitpur, Darrang, Golaghat, Barpeta, Kokrajhar, Tinsukia, Baksa, Morigaon, Dibrugarh aro Sibsagar district-rang ong·a inenba koborrango parakataha. Minggipin koborko knae ra·angskana. Assam a·dokni uan Tinsukia district-o Dumduma area-o dengue manderang saksa doctor-ko duty ka·engmiting somoio re·baenba doke donangaha inenba koborrango parakataha. Ua a·sel ong·ara ian me·ja re·anggipa Sonibar salni bako ong·aha. Uandake duty-ni somoio doctor Tikendrajit Sharmako uni cabin-ona re·baenba adita dengue manderangara uko saina inna gita a·bachengaha aro uandake ja·manode uko dokenba donangaha inenba parakataha. Beben maini a·sel uko dokahachim da·odipete police-rangba ma·sija aro uandake police-rangna ua doctor-ara complain ka·dongaha. Minggipin koborko knae ra·angskana. Ian Assam Police Recruitment Result-ko me·jasalni bako parakataha. Uandake Assam a·dokni je police-na exam-rangko seahachim, interview-rangko ra·ahachim, uandake Police Recruitment Board-ni gita 2442 post-rangna, je post-rangan ong·achim, ian SI rank-na aro constable rank-rangna, Unarmed Branch aro Armed Branch-rangna result-rangko me·jasalni bako parakataha. Jemangan police-na apply ka·ahachim, na·simang an·tangtangni result-rangko da·onaba man·kujagenchim ong·ode, ian website mingsako aganatenga, ian website-ona re·angenba result-rangko check ka·na gita man·gen. Ian Assam Police-nasa ne, Meghalaya Police-na ong·ja. Ian www.slprbassam.in. Ia website-ona re·angenba check ka·na gita man·gen. Gipin koborko knae ra·angskana. Ian Chandigarh University-o video leak ong·enba hala golmal ong·enggipani adita update-ko anga na·simangna ra·bataiaha. Beben me·jal attamni bako ia Chandigarh University-o obosta ong·gipani bidingo koborrangko ra·bahachim. Dake da·o minggipin update-ara indake ong·enga. Beben ua university-o poraienggipa me·chikrangni video-ko saksa me·chikara aomiting somoio video ka·enba leak ka·ataha inenba koborrang gipangha. Iani bidingon da·ode me·chikrang ua video-ko nikaha, nikon uamangoni saksade nikjolon ian sibokjolaiha, hospital-chi ra·angna gita nangpilaha. Uni ja·mano me·jalsalni bako bang·a me·chikrangan ua university-ni hostel-o donggiparang protest ka·na gita a·bachengjok, jingjengatna gita a·bachengaha. Iani bidingon da·ode police-rang ua me·chikko jean video ka·enba leak ka·achim uko rim·aha. Rim·ani ja·mano uko sing·sandianiko dakaha, sing·sandianiko dakara ura aganna gita a·bachengaha je ua darangni video ba awani video-rangko ua ka·a dongja, indiba ua personal video-kosa tarienba an·tangni boyfriend-na jean Shimla-o dongachim, unasa watatachim. Uaba ge·sa mangmang video-ko watataia inenba ua aganaha. Uandake ong·engon police-rangba public-na uiatanirangko mikrakataniko on·ataha je ua darang ge 60 videos-rangko ba MMS-rangko leak ka·ata dongja, indiba ge·sa mangmangsan ua an·tangni personal video-ko an·tangni boyfriend-na mangmangsan watataia, gipinrangkode videos-rangko watata dongja. Uni gimin ia ge 60 ba sak 60 manderangni ba me·chikrangni video-ko leak ka·ata ingipade rumors-sa ong·aia, tol·asa ong·aia. Uni gimin iarangko bebe ra·bajajina inenba police-rang mikrakataha. Aro uandake university-ni authorities-rangba iakon chakpaenba agananiko dakataha. Uandake da·ode ua me·chikni boyfriend, jean bilsi 23 ong·achim ba ong·a, uni bimingko Sami Mehta inenba minga, ukoba police-rang rim·aha inenba koborrango parakataha. Minggipin koborko knae ra·angskana. Auto rickshaw salgipa rupees 25 crore-ni tangka paisarangko lottery-o cheaha inenba koborrango parakataha. Ian Kerala a·dokoni saksa auto driver, jean auto rickshaw sale cha·gipasan ong·aiachim aro ua auto rickshaw sale jegita salgenchimoba tangka paisarangko bang·e man·jani gimin uara bank-oniko lak 2-ma lak 3 man·cha loan ra·na gita ba application-ko gale donaha. Me·ja re·anggipa Sonibar salni bako beben loan-ba approve ong·pilahachim. Ua Singapore-chi re·angna, Singapore ong·ja, Malaysia a·songchi re·angenba chef-ni kamko ka·na gita am·engahachim. Indiba rasong gnangbee ua me·ja re·anggipa Sonibar salni bakon uni lottery ra·gipa, jean Onam bumper lottery inenba minga, ua lottery-o ua chegipa ong·aha aro crore 25 tangka paisarangko ua cheaha inenba koborrango parakataha. Ua bebe ra·na gitan man·jajok, bilsi 22-rang ong·angpilaha ua lottery ra·a. Indiba da indita chena gita man·jachim, baritaba hajal mangni gitasa ua cheachim, indiba ia changde ua gong crore 25 man·cha chena gita man·aha aro ua aiao inmanjok, bebe ra·na gitan man·jaha aro un ja·mande ua bank-ni loan approve ong·giminkoba reject ka·ataijok aro Malaysia-chi chef-ni kamko ka·na re·anganikoba reject ka·ataiaha aro ua indita tangka paisako man·aha, man·e cha·jolaignok inenba an·ching uiatna gita man·a. Dake ia pringni koborrangde ianon matchotjok, na·simang sakantikon nisoanina mitelbea.